abo tebo kahamung thong ni khatung kai to normal use klai thong gyan de thong Yarong Baptist tebo kahai Association play mo thana radiman sudu spiritual side ya ndo sesani nang mas doi klai mana ni aborok joto idea kai to normal use klai thong ketan leadership suriwana suri mai kana nga pakai to nona hambai o committee ro kai to nung no chong sengsak Awon bagi jeung sob semene tiar tonga nango abon kaitor jengno nangjago afro no chini kaitoni samung bai chini samung soton layo ani samung de thangnai kaitoni samung no thangnai mothao onek somoi ni jeta han plan ni plan ok lai abo kaitoni plan ok lai no bagi inga afro no chini priority ni प्रश्न phai afro no kaham leadership ni asol kaitoni seleng ni reflection sopai jotono detail on bagai suriwan surinai sinmai kaito norokno teisa samung klai thaniwo hamari klaiton khai gurui ma khang ngi khai khabi ma lagla le hamra klaiton